A e koho wau i kēia makahiki paha ka ka lanakila nā wāhine. A ʻo ke kekahi kumu a no ʻike ʻoe mau makahiki ma luna o ka maʻi ahulau ʻaʻole i mālama ʻia ka heihei a laila ua loaʻa. ʻEhā makahiki a ke kāpae ʻia. ʻAe. A laila ua mea ʻā ʻo Lahaina no laila ua kāpae ʻia i koʻu manaʻo he kūpono ke kāpae ʻana. ʻAe, kākoʻo. ʻAe. Ka ka hoʻi ʻana i ka ka hoʻi hou ʻana o kēia heihei, ka mālama hou ʻia, ka hoʻi ʻana i Molokaʻi, nani nō. A a laila ʻo ka ka pae ʻana i Waikīkī, a ua, yeah, ua piha ka naʻau i ke no ka mea ʻaʻole i mālama ʻia no kekahi mau makahiki. A a laila i ka hopena o ka heihei, a kekahi mau ʻōpio mai Waikīkī Surf Club, ua makemake lākou e paʻi kiʻi me me mākou a ʻōlelo nā mākua ʻo ʻo ʻoukou kā lākou mau meʻe. Me ka manaʻo pehea lā, akā naʻe ʻike wau a ua ʻike ma hope mai he mau kaikamahine a ʻōlelo Hawaiʻi lākou, kū Kekahi, kekahi ʻo ia kaʻu haumāna ma ka Pūnana Leo Kawaiahaʻo. ʻO a Maʻaloa. ʻO ia. Pūnua, ʻae. ʻO ia. ʻAe. A, a laila ʻike wau, he mau kaikamahine ʻōlelo Hawaiʻi, hele i ke kula kaiapuni, a paʻa nā loina Hawaiʻi, nā hana a ka Hawaiʻi, ka lawena Hawaiʻi iā lākou, a ka ʻike ʻana i ke, kā lākou hoihoi, a e komo i kēia ʻano heihei mai he mau 16 makahiki wale nō i koʻu wā ʻaʻole i ʻae ʻia. Kekahi o lākou, kēia ka makahiki mua ʻelua paha ma ka hoe ʻana. ʻAe, ʻae. ʻO ia kaʻu i lohe ai. A ka ʻike ʻana i kā lākou hoihoi a e e komo i kēia papahana Hawaiʻi, ʻo nui ka haʻaheo. A ʻo ia ke kumu, ka ka launa ʻana me lākou ma hope o ka heihei, ka ʻike ʻana i kā lākou ʻiʻini e hoʻoikaika i ka hoe ʻana, a a noʻonoʻo wau, ʻo ia nā ʻo ia nā kānaka e mālama ai, you know, nā nā kānaka ʻike, ka ʻohana ʻike i ka waiwai o ka hoʻomau ʻana i kēia papahana Hawaiʻi ma ke ʻano o ka Hawaiʻi. No ka mea, paʻa iā lākou nā pule, nā oli, ka ʻōlelo, nā lawena. A ma laila ka mana i koʻu manaʻo, no laila ua piha ka naʻau, ka ka ʻike ʻana i kēlā, ka launa ʻana me lākou, a ʻo ia ke kekahi kumu hou aku o o kēia paha ka ka heihei punahele. Mahalo.